Выль во войӧ медикъяслӧн артмис мездыны олӧм Ухтаса карса олысьлы. Тэрыб отсӧг шӧринӧ воис юӧр: морт оз лолав. Фельдшер вӧзйис отсавны медикъяслы вотӧдз. 6 минут чӧж телепон пыр водзмӧстчӧм отсаліс бергӧдны олӧмӧ мортӧс. Водзӧ кыв Анастасия Михайловалы. Морт оз лолав. Татшӧм кывъясӧн шыӧдчис мужичӧй телепон пыр. Медикъяс пыр жӧ ыстісны индӧм адресӧ тэрыб отсӧг, но туй вылӧ мунӧ кад. А кор морт оз лолав, дона быд здук. Та вӧсна фельдшер вӧзйис звӧнитысь мужичӧйлы сетны вокыслы медводдза отсӧг. Кыдзи да мый вӧчны, медик отсасис телепон пыр. Это стандарт нашей работы, стандарт оказания помощи. Всегда, когда поступают Тайӧ, позьӧ шуны, миян уджын стандарт. Кор звӧнитӧны да шуӧны, мый морт оз лолав либӧ мыйкӧ сьӧкыдтор сыкӧд лоис, ми гӧгӧрвоам, мый мортлӧн вермас лоны клиническӧй кувсьӧм, и ми вӧзъям нуӧдны реанимация ас вынъясӧн. Кытчӧдз оз вуны медикъяс, но миян отсӧгӧн консультируйтам телепон пыр, пыр йитӧд вылын звӧнитыськӧд, гӧгӧрвоӧдам быд воськов, мый колӧ вӧчны. А буретш медводдза отсӧг медводдза здукъясӧ вермас видзны мортлысь олӧм. Со тадзи и артмис мужичӧйкӧд: вокыс вӧчис искусственнӧй дыхание фельдшерлӧн инструкция отсӧгӧн. А кор воис тэрыб отсӧг машина, мужичӧйсӧ йитісны колана аппарат дорӧ. Ӧні сійӧ больничаын. По сути, иногда бывает важнее, чем Колӧ быдӧнлы гӧгӧрвоны, мый медводдза отсӧг зэв тӧдчана, колӧ отсавны мортлы, кор аддзан, мый сійӧ оз лолав. Кад воштыны оз позь. Дерт, медикъяс воасны, но тайӧ вермас лоны вывті сёр. Но унаӧн век жӧ полӧны вӧчны сердечно-лёгочнӧй реанимация. Медводдза медицина отсӧг сетны колӧ кужны быдӧнлы, висьталӧны врачьяс. Вӧзйӧны тӧдмӧдны школаын на. Ухтаса медикъяс ветлӧны велӧдчанінъясӧд, петкӧдлӧны ас вылын, мыйӧн позьӧ отсавны мортлы. Вермас лоны, татшӧм урокыс да босьтӧм тӧдӧмлунъяс коркӧ мездасны мортлысь олӧм.